VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan ng pag-iristoryahan. VW Conversations. Good morning everyone! Kumusta ka mo? Ikasingko na hiton Mayo, 1, 2, 3, 4, actually it's 5 days to D-Day, Election Day. Kumusta ka mo mga kasangkayan? Webes kita yan nga adlaw. Medyo inuran talaga hindi susulugi. Bisan kun maupay-upay na makunta at ang panahon. Tapos tinig dala talaga himpag-uran. Hahay! Anyway, we hope nga the remaining hours iton yan nga adlaw, sana naman umadlaw. Gumawas si Mr. Sun, magpakita, parang kakulot, masyadong mabangis din. Sanglit, ang mga naglalaba, okay lang sila, ang mga nagbibinlad, okay din lang sila. Anyway, yan nga adlaw, importante yung final testing and sealing hiton aton mga vote counting machines at mga receptacle nga hinuhulugan, pero actually di hiton adlaw hiton election gin-check paghihapon ininira just to make sure that nothing is inside. What I salute dida hiton nga mga hiton nga mga tinatatahan nga ni hiton nga balota, di ba? So, importante ini yan nga adlaw mga kasangkayan. Ngan maaram ka mo, siguro maaram kita nga tanan kung matiunan o kaimportante ini nga eleksyon yan na. Kasi, dinihini nga aton pagpili, iton pipiliin natin itong tao nga makakapagdaramang gud hiton Pilipinas, nga da hiton mauruupay naman la yun utikang iton pandemya gidadako iton aton barawian, makuri iton kahimtangan, makuri iton ekonomiya ini nga pagtaga COVID di pa kita hinisigurado nga na-resolbar na ini, nahuman na ini because we are still in a pandemic. At anytime dara iton kadadamohin nga mga variants and subvariants, anytime magkakamay-ada kita in surge. So we need mga leaders nga mga visionaries ngan labot lah iton may ada nira mga haluag nga paglantaw nagtatrabaho kay bisan damit giuupay iton imo mga programa kung diri ka nagtatrabaho wara la da mahiton saysay iton importante iton nagtatrabaho. So this is how important our elections is. Yan na, maaram ka mo, hiak nga ni, ikaw ate Sente, pero parang ako, danay na wawara na itak, di ak nakakaintindi kasi, damo iton mga tao nga nagkikinampanya kita, not for a candidate, but we are campaigning, para iton mga tao ma-realize nira, nga ini nga election dapat inuungad-ungad and all other elections for that matter dapat siniseryoso naton. Imagine gidadako nga gahom nga ihinahatag nga da hiton mga tao iton katungad naton himpagbutos ada ini hiton aton constitution. So dapat we take it seriously, pero maram kamo hapag kaya na pala tikang panganahan nakalabay nga duha ka adlaw nagkakalilisang na hukip dito nahiara na kita, no? Parang di ka makakabutos nginwara hit you are selling your votes iton integridad for a very measly amount of 50 pesos and 100 pesos. Kinita na meda mga nagpakadukot di iton ngaran iton mga kandidato, nakakaloka lang, no?
makalilisang. So sometimes nasa rin we are not taking this election seriously. Para haat, ini nga election is just an opportunity nga makakwarta. Parang yun ang gusto kong isipin, no? Kasi iton iba, nakapag-decider ka na ba kung natin bubutusan? Waray pa. You have a few days left. Kaya itong desisyon, mahihimo kung, andyan na. Malain pamati, if the price is right. My God, price is right, ang program la ini diyan TV. But it is sad, no? Makabibido, makuri talaga ha, makuri pag hinana-hunaan, nga hasta iton mga kalagsan, masering hini, iton ira pag huna-huna, but, mas makabibido, kung iton mga kabataan, iton masering hini iton ira panlantaw. Kasi kung iton kabataan, sugad na iton ira pagtagad iton eleksyon, nga pangitaan itong kwarta, kabataan pahira, nga da iton ira panag, asya na ini iton nakaukit, dida iton ira mga utok. And it is very sad. Wara natin talaga hingarantuan, na makukontento na kita, hiton mga mediocre nga mga butang nga panggobyernuhan nga diri eksakto. Corruption will stay na hinanandumlakan sa nga kandidato nga saling pangani niya iton iya plataporma ipapiriso iton nga tanan nga mga korapta gobyerno. Di para daw la ini iton mahabibilin. Makalilisan. Anyway, at siya ini iton kaganapan niya na maghihitapok nga ni kami nga ni maghihitapok nga tao masarin. Uy, peranaan im natiro. Good. Sabagay makita may ada hindi mga tao nga na naman itong pag-post on social media. Hit-hiton nga mga hit-hiton nga mga hukip talaga. Ay tanay iton pag inakita pag tinuray, hindi iba pa nga pulong, kundi hukip ini. Suhol, haat, for, in exchange for something, bribery, is in exchange for something. Di lang nga itong gobyerno, aada ka nga itong gobyerno na trabaho, pwede kakihaan bribery, no? If you are a civil servant. Anyway, pero at the same time, we have been in this business for a very long time, pero nga mga election ang ato na cover, and then radyo pa nga ni ang DYVW, yung mga voters education, even yung mga covenant signing for clean, peaceful, honest elections, and nawara na nga ni nag-interest yung mga covenant signing, kasi parang sampal lang yun sa mukha itong nga mga nag-i-initiate kay na-pirma, pero sa gila-giha, no? Malithin buto. So parang wala. And tinakas na lakuntaan iba. Pag dinusukan, makakaupay para naman itong mga tanan. Dusuhin, pagbabago, dida naman hinhini nga sistema nga nakahiaraan na natin, hakada na abot itong eleksyon. Kasi, di ba, bisan nga ni, dida itong sangguni ang kabataan, grabe na. No? Grabe itong suhol, grabe itong vote buying. So, ito ang nakamulatan nila, no? Mulat na mulat sila itong sugad hini. Sanglit na dadara ini nga dahiton nga dahiton pagka titigurang na. Sa bagay gihahalarami kun mag-iiha ini kun asya pag nasa rin itong mga tao, mapoy nalit makarawat kami yan, kay total warak mga nihit na natatagamtaman, didatikang itong gobyerno. Mali dama iton. May adat ito natatagamtaman tikang itong gobyerno. Ito na siguro kareg buod siguro niyo, nakita kita, hindi para natin nga mga opisyalis sa gobyerno nga na i-enrich itong irang mga kalugarinon once they are in position. No? So, kung halarom itong problema dinhiya atin sa Pilipinas. Itong ugat itong corruption, vote buying. Anyway, nahinanamdam laak nga. Dinhiya bugo sa kalibutan. Sa talaga kita hinihiton mga kilala. Hiton kuan
vote buying in the Philippines. Okay. Oh, we're okay. I am okay now. I'm okay now. Kasi yan nga adlaw mga kasangkayan, kaistorya natin hi Father Andy Igargo, tikang ha, New York. But before that, no, para hiton din ha Borongan, may da naton final testing and sealing hiton mga vote counting machines, din hiton nga tanan nga mga voting centers hiton Borongan, Central, North, and South, no? Aming mga machines, may dahini sort of a mock elections just to test kung ito nga mga machine in nadalagan, na operational, para diri nakita hini magka-problema niya naman hiton Lunes, di ba? Pag kuan hiton Lunes, sige, panmutos na la natin. Kung may nadamahit niyo na desisyon na iyo bubutusan, pero nasa ring anak mga kaistorya, diri pa mangkuno nga tanan hinatag. Ay, pastilan, makalilisan. Okay, so Mark Silver, okay now. Kung okay na naman Father Andy, it's been a long time since last naton hiyang anak kaistorya. Hello, Father Andy! Good morning from the Philippines. Good evening dito naman haimo. Hello, yes, Padre. Maupay nga aga haimo tanan. Marcel, di ang nabati kang Padre. Maupay nga aga. Oh, yes, yes. Yes, Padre. Maupay nga gabi naton Conversations family. May hanang waray ako pakakabulighan Hirohimang raw, but it's always nice to be back. It's always nice to engage once again hining aton Hirohimang raw. So ganhan mga nakalabay ng mga programa. This is our way of discussing various issues, topics in a way nga mas naiintindihan natin itong mga kung ano-ano lang ang mga butang. Okay. So I'm happy to be back again. And napaka-importante, Padre, ito aton giniirestoryahan yana. And, you know, didahan nakalabay ng mga adlaw, mga semana, mga bulan, haros nakasentro ini, iton aton irestorya, ini nga pagtaga-eleksyon. Una, tipakiana kaim, kasi, Father, nabutos ka, didahiton election Yes. din ha Pilipinas. Yes. Diyan akon balota, inabot na akon, mail back ko na ang akon balota last week. So, by this time, siguro bangin na-count na ang akon boto. So, last week ko pa ka-mail. So, have mga overseas voters, pwede kami bumotos para itong presidente, vice president, ang mga senador, ngan party list. As sila iton amon pwede butusan hiton overseas voters. Waray diri kami makakaboto itong governor, vice governor, board members, local officials, mayor, vice mayor, mga konsehal, diri kami hiton makakabotos. So, president, vice president, senators, and party list. Padre Hino, ito pwede makaboto sa overseas absentee voting. Mga dual citizens, can they vote? Yes. Dual citizens can vote as long as nagpa-register ka as a voter. In fact, ginmay na nga ito nagpakiana, usahan namon mga discussions today because we have been encouraging so many Filipino voters. In fact, apparently the US and last national elections 2016, only around 1/3 han mga registered voters ang binalik nga balota. Ang mga nahimail nga mga balota, 1/3 la ang binalik. And diri pa nga itong yata na naka-register. Okay, so that means out of mga 200 or 300,000 registered voters ng mga Filipinos, 1/3 la ang binalik nga balota. So we have been encouraging Filipinos to really send back their ballots. Ang problema kay may ada mga Pilipino nga binalin himbalay, so posible dito hipadara ni balot han
their old address. Even like kanakon, bangin ito na akong address, waray iniabot nga diha ako sa parish, dito iniabot balayang Pilipino ako sangkay. Siguro when I changed my my address, pag-change ko na akong driver's license, bangin ng era address na ako naging butang. So, pasya nga dito ipadara. Upay na by coincidence, one day, they invited me for dinner. Said, Father, ano mo balot? Inabot. So, that's how I got. But anyway, dugtungan mo pakiyaran kanina, kinutong nakakaboto siya overseas. Filipino citizens who are working abroad or who live abroad. Filipino Americans. Okay? May ada pinakianang mga Pilipino di diha US. Iton mga American citizens ba nga Pilipino nag-change in citizenship, waray pahira kunta pag apply in dual citizenship, makakaboto bahira. May ada Filipino lawyer na sinaring kung naka-register ka as a voter, kung nag-change ka lang in citizenship, you are still considered a Filipino na pwede ka makabotos. Again, that was the opinion of the lawyer. Bisan kung waray ka papag-reacquire nga ako mo Filipino citizenship ka na, change ka na, naging American citizen ka na, but you were born in the Philippines, so originally Filipino citizen ka. She was citing a law, I don't know, I think probably in the 70s or in the 80s nga law na that changed everything. Yeah, pwede ka na kumbaga diri nawawara ang imo citizenship by birth. So technically parang Pilipino ka pa rin. As an opinion. But anyway, I hope ang mga Pilipino, kung nakakarawat man nila mga balota, I hope ira email back. Padre, didahaiyo yung mode of voting email la iton balot or may ada hini makadto ka hiton consulate or no, you have to mail it back. Okay. You have to mail it back and hira dito ha consulate iton mag-feed. How sure are we? Panglitan, waray nimo nag-register ka, waray mo nimo mailing address, you can pick up your ballot, consulate, pwede mo ighatod nga how dito. Pero diri ka dapat naka-fill up ng ballot, ikahatag mo an envelope ngadto ha consulate or ha embassy. And then, Padre, how sure are you nga an imo ballot will be fed ngadto hiton vote counting machines? Yung mga parties meron din ba silang watchers? May ada liwat mga watchers, may ada mga observers, mga taga-media liwat. Actually, I was actually planning had to pagpa-register as media representative. Makukorean lang ako tungod kay harayo to New York City haakon. Just in case I need to be here in the parish. Kung hara nila ang consulate sana, I could have applied for pag-cover para at least may feed papunta DWBW or any other. Pero makore tungod kay harayo. But may ada mga observers, may ada mga watchers. In fact, didihan New York, at least Consulate General didihan New York, every time nag-feed hirahan ballot, it's always live on Facebook. May media ang nagko-cover. So lahat ng naabot ng mga ballots, open, may observers, i-feed, tapos naka-live on Facebook. Okay. So Padre, iton EU ballots, it is basically the same. Iton nga mga gagamitan naman din eh. Paano, Padre, ano yung ginagamit? Kasi didiha Pilipinas, abotos nga ni kami, specific din yung mga pens nga ginagamit namin pag-shade. Iton, paano didiha iyo? Kay igin may mailman. An instruction la, together with the ballot, may ada instruction. Parang manual. Oo. Butang didi, use a black ball pen or sign pen. Okay. So as long as it is a black pen or sign pen, as an instruction. Black. And a black pen or a sign pen. So wala specific
installer sa kung anong klaseng pen. As long as the ink, I think basta black ink or black pen. Okay. So, at alas kay didiha at specific yon. Kay issue nga ni kunta I mean, for instance, itong mga tao, kay it will change hands yung pens na yon. I mean, during this time of pandemic, when everybody's still being careful, parang ano yon. But anyway, walang Ang balot today, halipot la, kay waray man local candidates. Oo. Pero may party list. Sa Pilipinas, mas mahalaba kay Oo. governor, vice governor, board member, mayor. So mas halaba, mas damot imo kikilapan. Dili siguro mga duha ka band paper. Kay Kasalan iya ka na. party list may nakadamo. Party list may Party list nakakahalaba. Oo. Kasi ang balota din ni Padre, iton ano ini yung the other side hiton balota ano ini yung from president nga da hiton councilor and then dili hiton luyo iton party list kay gid mo imathira. Right, o siya. Oh. Back to pa. Front page, president, vice president, senators, and loyo, and mga party list. Okay. And, back. Oh. So, Padre, dara kay pandemya, iba naman talaga ini nga klase ng election. I mean, this is not the first time nga binotos ka dida, di ba? Right. May nabit naman dito, Padre, nangangampanya, may da mga nakato kasi yung ibang mga candidates pre-pandemic times nakadura Hong Kong, Singapore to campaign, no? I don't know kung dito ha states may ada ini mga nagka-campaign So diha. far, waray. Mostly mga people's initiative, like, especially a group ni Lenny Robredo and Kiko Pangilinan, mga initiatives lahan mga Pilipino. They gather together, hira nag-gather mga groups, and hira waray so far, waray pa major mga political candidates nga Kennedy, US, as far as I know, at least din New York. If ever, kung may adaman celebrity, kumbaga, an anak ni Lenny nga na-eskwela din New York. Aha. So before she went back home to help her mom in sa mga campaign sorties, she appeared in a few of the gatherings of the supporters of Lenny and Kiko. Otherwise, mga celebrities or mga politicians themselves so far waray. Unlike midterm elections and last election 2019, may ada na din ng mga kandidato ng mga for senators, for example. Maybe because So dara far iton waray. pandemic, makuri man gud iton pagbiyahe yan. So mostly yung mga information, campaign, nakukuha lang natin mostly from social media. All the information nga kinahanglan natin hibaruan bahin natin mga kandidato. Yes, social media, and I think I hope pero pananglitan din hiton a grupo, I'm active hiton may dadi what grupo in mga Pilipino nga we share information, wherever we get them, regarding our candidates. Di rin lang social media kundi regular news, outlets, or mga sharing natin mga resibo, kung ano na mga plataforma, ano na track records, all of that we share those information. So among Filipinos, and I think this is one thing that is important na hinanabuya na, when people do not simply wait for their candidates to mag-appear para mahibaruan kung ano yung plataforma, kundi itong mga tao mismo nagtatalinguha to search. And I hope that's what is happening. Itong mga Pilipino nagtatalinguha to know exactly kung ano itong plataforma at era kandidato, ngan kung ano itong plataforma itong ibang kandidato, and based itong aton personal na pagsaliksik,
Diri didahiton mga TikTok, diri didahiton mga Facebook or Twitter, kundi mga mainstream media news outlets and mga experiences ng mga tao nga naging beneficiaries han mga programs sa kandidato. And I hope this is what people are doing. Okay? Diri lang na padara kita hiton kadamaan. Okay? Bahala na kung ano itong platong. Basta ako as at akong gini kandidato. And I hope people are not doing that. I hope people are sincerely, genuinely trying to discover what is true. And when they decide to vote for a certain candidate, diri la tungod kay emotional hira nga bahala na nga basta ako pareton masal ka kunta nga ako Katoliko sarado, bahala na ako na tinabo basta Katoliko ako. Sometimes iton pagkulang iton mga tao iton politics so gadiwat iton bahala na pakaraoton niyo or diri basta ako di magbabagot ako na huna asa nita kandidato. I hope people do not look at it that way. Sugan sa rin mo kanina pagtikanghan program, this election is like no other. Talagang importante ng election yan na ini nga May 2022 election is very critical and crucial para kabubuhasan itong mga Pilipino. So I hope itong mga Pilipino are really trying their best to search and discover what is true itong kada kandidato. Checking their track records. Not so much with personal life kay nga tanan man kita hinimay da mga kahinaan pero track record kasi as at aton purpose we elect people to serve kung iya track record there are no records of real service for the people. Why should I vote for a candidate? I'm tempted to name names, mga senador, mga kung ano, but I'm not saying anything. I want to be as objective as possible. Pero I hope itong mga tao would look into track records. Dili la party politics nga basta partido. Okay, bahala na kung ano record ito, marawat record, maupay. Basta diri good mawawahing akon karuyag tungod kay partido aset akon ibobotos. Kundi to genuinely really search and ask and discover what is true and what is good itong kada kandidato. Nga itong aton igin bobotos diri tungod emotional ka nga ini bahala na karuyag kun hiya kita kan hantuhan pagdaog mera Jingo Estrada, Revilla, may mga kaso niya people voted for them. Kaya kay artista, kay sikat. And hope this time, hindi nga may elections, people will go beyond that image, beyond the celebrity image, kundi track record. Ano ang nabuhat hindi nga tao para ibotos ko para maging senador? Kaya ba niya? May ba niya record na masisiring ko ini nga tao nagsiserbe itong Pilipinas? Kasi kung waray, we are putting the future of the Philippines and the Filipino people, future it aton mga kabataan, mga iyong mga anak, mga apo, dahil kamot in mga politiko na diri magsiserbe para itong Pilipinas, kundi magsiserbe para tira kalugaringon, to protect their own personal interests, to protect the interests of their own families. Waray dira itong kadaman. So again, babalik kong imo sa rin ng pagtikang ini nga election niya na very critical. Diri la ini ordinaryong election sugahan mga naglabay. Importante ini nga election niya na. Padre, how important is it for you and all other Filipinos diri la aaduha USA kundi iba-iba nga parte itong kalibutan? How important is it for you nga bumutos ka mo when most of your lives aadumang kamuha gawas hiton Pilipinas? Tungod kay
you know, when people ask me, Father, may na mo mga binubuligan ba Pilipinas? Mga eskwela or binubuligan, hindi, ano nga mga butang? And I usually say yes. Pero nasa ring liwat ako, I hope there will come a time that no one from the Philippines will ask help from me. Because that means, maupay na ikinabuhi mga Pilipino at Pilipinas. And that is the reason I would like to be involved in these elections. Kahit akong ginunahuna para itong kaupayan itong mga Pilipino. Nga sana umabot itong nga point, itong kinabuhi itong Pilipino, that they will no longer depend on others. Kay kaya nila to support their own families, to support their own needs, kay maupay era kinabuhi ang Pilipinas. And that is why choosing the right candidates, the right people, para itong eleksyon, importante. Bisa naman sa ringa, maupay matiyo kinabuhi nila abroad, mga OFWs, kaya ano pang manginginlabot ka mo. No. Kung maupay akong kinabuhi, I also would like the same good quality life para hit akong mga hinigog mga Pilipinas. And that will only happen if I know that the people I vote are responsible people. Mga tao na kaya magserbi itong mga Pilipinas. And hopefully, so gansarin ko, hopefully maabot na ito nga time nga I would feel good about the Philippines nga the fact nga di rin na ako mabulig yung mga nanginginahanglan sa Pilipinas, karag signon, salamat sa Diyos, maupay na tira kabutang. Salamat sa Diyos, di rin na hira nagkukuri. Asa itong akong lalauman one day ngayon nabuo itong kinabuo itong mga Pilipino at Pilipinas. Kaya pagkaya na natanan yung mga OFWs are aware of it. Kaya ano nga nag-abroad to help families at home. Talagang para mabuligan. Kasi pera na nga mga politiko ang nagsaad, even Duterte promised, had done election nga nasa na hiya nga going abroad would just be an option. Mm-hmm. True. Because life will be better under my presidency. Asa kung ito natatong gilalauman, we will have a kind of a leadership nga who would really sincerely and genuinely work towards that end, that going abroad and working abroad is an option, is a choice, not a necessity. Kasi kapag kaya na, it becomes a necessity. Kasi wari opportunity aton. So, asa nga, kinahanglan, itong mga Pilipino ng mga OFWs, maging involved. Kay karuyag naton, nga itong mga Pilipino sa Pilipinas, magmaupay itong kinabuhi. Kung maupay akong kinabuhi, kumuusang OFW din gawas itong Pilipinas, it's the same kind of life that I desire for everyone. Nga kung sugad na itong era kinabuhi, I would be happy. Nga natatagamtaman ni Rayton, maupay ang kinabuhi. Sugad nga, akon, nga tanan ng mga OFWs, kung hain mahirap bugos ng kalibutan, kung maupay era kabutang, and I'm sure, itong mga OFWs as a era desire that the people they love would have the same good life as they have. We hope, Padre, they share the same ideals as you do and the same aspirations, no? Especially itong ating mga kabugtuan ng mga OFW who are working as domestic helpers, gikukuri italaga iton ira kinabuhi para mamantener iton kinabuhi iton ira pamilya din hiha Pilipinas. And I think asya iton mga butang dapat nira ma-realize, no? Doon na hirahigawas ito nasod, pero iton 90% iton ira kinabuhi aan hila gihapha Pilipinas, iton ira mga igimpi pinakabuhi aanhi. So dapat we expect much, no? In terms in mga discernment, tama nga pagbotos coming from OFWs. Kasi asya inhirap Padre, nagaantos iton kahidlaw, kabutlaw, and everything. And all because makuriton sitwasyon natin din hiha Pilipinas. Pilipinas.
Exactly. And I hope itong mga kasangani, we have been trying, bisan ang first time nga nagkamay-adahin overseas absentee voting, I was still studying in Rome back then. Kinakad talaga namon ang mga Filipino communities magpa-register. That was the first time, had to way back siguro in late 90s or early 2000. I forgot. Had to siguro kan Erap Strada pagkandidato, I think. We tried our best na makumbinser ang mga Pilipino, please register. It is not enough that you send money home. It's not enough that you provide for your family. Voting for the right people is more important. Kasi as itong magdidikta itong future it aton mga pamilya. So we have been trying our best. So as naliwat yan we try our best to campaign. To campaign na itong mga Pilipino would really vote. Kung even during the registration time, we had been telling people, please register. And mga naka-register, we had been telling them, please, if you receive your ballots, mail them back. Sayang an opportunity. And I hope this time we would have a higher turnout of overseas voters hatun diri la US kundi iba-ibang mga nasyon na bugos sa kalibutan. Kung sabi ko kanina, apparently in 2016 national elections, only about 1/3 of mga Pilipino din sa US nga kinarawat ang ballots, only about 1/3 of those ballots came back. So sayang ang mga botos. Sayang. You have plenty of time naman, Padre, kasi, di ba, bisan di daha iwan New York, na-delayhin 1 or 2 days, no? Kaya waray man datang ang mga materials agad. 1 week. 1 week na delay. Mahigit ang ka-delay kasi naipadara nila after Holy Week na eh. Oh. In fact, di rin nga tanan. Andidihan New York. New York, no? Late, in fact, in town Holy Week, they were all working dito God bless all of them. They were all working dito Consulate General talagang overnight, trying to paste all the addresses and stamps. And also, tungod kay nagkamay-adahin problemahan ibang mga lugar na kulang ang stamp, igin babalik kay pag-abot hini haimo and return envelope containing the ballot, bayadan na stamp. So waray mo talaga gasto. Maray mo talaga gagasto ko nito, Padre. Oo, waray mo gasto. And it turned out some of those and mga early ballots kulang I think 5 cents or 10 cents. Din sa US, based on that 1 cent kulang, ibabalik talaga tayo. So damon mga nagreklamo. So ang nahinabo, dinagdagan mga didihan New York nga area and East Coast area, dinagdagan pa another I think another 50 cents nga stamp. Nga in fact pagkadto ko post office and sa post office, tama ba stamp na nasa yung post office? In fact, you placed more stamps than necessary. Sobra. Ay, sigurado. Sigurado nga maabot. Sigurado madato, Padre. Pero yung consulate sa New York, nagko-cover ini Padre hiton New York state law or mga states sa East Coast? Mostly the East Coast ng mga states, New York, New Jersey, Connecticut, siguro Rhode Island, ano pa itong mga Maryland, Pennsylvania, Maryland, Virginia, Carolina, abot sa Florida kung may narakalugaringon nga consulate. Otherwise, most states din sa East Coast. Of course, Washington area, Virginia, actually Maryland, siguro bangin under na hera dito Washington DC, kaya may itong embassy. So I know may the consulate na Chicago, New York, LA, Hawaii, Alaska, I think. So diri nga tanan. Ang mga major. Are we talking of, for instance, hiton, ilarom hiton consulate in New York? Are we talking of hundreds of thousands, Padre, of registered voters? An akon information was 2016 elections, there were around 300,000 registered voters.
in your area? Or in the whole... Bugas ng US. Bugas ng US. Well, bugas ng US. Kaya diri nga tanan napa-register. So, siguro, nibaliwat ng mga Filipino-Americans na American citizen dit, neron na ho nga diri hira mabutos, nga damo din ha US ng mga Filipino have been here for a long time. And so, mga 1950s pa, 60s pa, and they didn't know anything about the Philippines. So, wala nila desire to vote for, candidates, kaya di rin nila nangingilala. And medyo mga baguhan la, and I think, dako iton factorhan mga TFC, mga GMA TV, kaya na-update ka mga nahinanabon, of course, social media, because you become aware of, local politics and things happening in the Philippines. So, otherwise, ang mga kamag-iha na din mga parishioner din yung mga Pilipino nga nakanitik ng 60s, 70s. No, they have no desire to vote. Okay? They don't know anyone. They don't know any of those candidates. Oh. And siguro iton mga anak na, iton nga mga Filipinos who are living there, parang iba na kasi iton ira kinabuhi. Nga makaroon ka na kanya mga involved din, yung mga bagong mga professionals, mga nurses, mga doctors, mga nagkaabot kung mga tikan mga siguro mga 1980s. Itong medyo updated pa itong mga hinanang mga Pilipinas. 80s nga siguro ba, hindi rin na 80s, 90s. Definitely ang mga nagkaabot ng 2000 onward, iton talagang mga active iton pag-vote. So, Padre, until when yung absentee voting? Until it will coincide hiton May 9 sa Pilipinas. So, ibig sabihin yung ballots returned after May 9 will not be counted anymore? Will not be counted. Did the States, Padre, how long does it take? For instance, iton imo mail to arrive nga dito ng embassy from your place. Would it take 1 day? 1 day, 2 days. So mga 1 day or 2 days. But if the return envelope is sent before May 9, tapos na-receive nira after May 9, okay pa rin yun. Kasi ano yun? Bada itong talaga dapat ito 9. It has to be received on the 9th. Dairy and date it was mailed. Okay. Date na marireceive dito itong consulate. Yeah, I think it has to be received by May 9. Okay. I think I'm not sure. Pero I think as an era policy, it has to be received on the 9th. During it is mailed on the 9th. Kasi generally, like in the US, itong mga overseas, itong mga absentee ballots, as long as it was stamped, sent on that day, bisan late makarawat, they would still be counted. I think inibangin diri kay those itong nga mga memory cards, itong mga chips, will be shipped back to the Philippines. So kinahanglan ma-receive diretso para ma-ship diretso. Ngan diri itong bubulagan itong mga watchers. In fact, may ada usang one of my friends diri sa New York na naging kabulig namon diwat ang paglabihan balang higa bells. Hiya iton maupod iton Philippine embassy officials bring those chips back to Manila. Oh. To make sure nga waray may talaga maupod talaga. Waray pagbabalyo, waray kwan so uobdan nila. So padre hiton imo like community did hiton imo grupo hiton mga Filipinos majority ba hayo in nagcast han iyo votes binbalik niyo filled up yung dire kasi sa mga Pilipino kapadian yes we mailed back our ballots. Some Filipinos I know mail back the ballots. Ang iba, bisan mga young professionals, waray pag-register. Kasi asapetong ko sa nga makuri iton overseas voting. Kasi you register personally in person
dito hiton consulate. Dito itong consulate or ang gimbubuhatan mga consulate nagta-travel hira into different states para to, pagpa-register. Pero even then, bisan ito New York State la. Ako, it will take me an hour and 10 minutes to drive from my place to New York City. So, hunahunaan nala pananglitan ha Eastern Samar. Itong consulate ha Borongan. It mga taga-Giwan, mga taga-San Puli, mga taga-Tautitse, doon ha Borongan busy ka. You don't have time to do that unless you are very dedicated talagang So, as itong problema laban, that's also the reason why in spite of the many eligible voters, itong overseas voting, diri nga tanan nakaka-register because of the difficulty of really traveling in order to register to vote. Yun na yung problema. Kay kung ako, aadto nga na, for instance, Vermont. Tapos hahain na pinakaharani nga consulate. I think New York is the nearest. It would take me, maiha, di ba, Padre? So, diri na lang. Matuhol ka. So, diri na lang. Siguro, well, okay lang siguro kung paano itong registration dito, Padre? Pareho ba ini din hinga? Like may continuing registration or may adala naman dito mga adlaw nga ginsiset, for you to register? Continuing. Bisa mga walk-ins are entertained. And naging problema lang hindi nga liwat because of the pandemic. Yeah. Kay limitado ang working hours, ngan limitado ang number of people allowed inside the embassy or inside the consulate. Because of the demands of social distancing. So, as a liwat ito ang naging problema. So, usually matawag ka to make an appointment. Pwede ba, I'll make an appointment kasi ma-register ako. So, and pandemic also has caused so many problems in terms of voter registration and mga overseas voters. Tungod han limitations and COVID restrictions. Sayang kay napaka-sarang tapangani. This is a very critical election. Han nga tanan, I would like to think, I don't know, since I became a registered voter, I think this is the most important, very critical elections for all of us. I think asya initon sa nga butang nga dapat hibaruan hiton nga tanan nga mga Filipino. Sayang lang. I hope I hope people will take this, and I hope people will really take this very seriously. Diri ini nga kwarta-kwarta nala. Prinsipyo na talaga dapat pinag-uusapan atong dinirestoryahan din kay para inihiton aton kabubuason. Gawas na din iton pamilya, gawas na kamagsarangkay, gawas na iton relihiyon. Prinsipyo ini para iton kabubuason itong tao. And I hope that is a major consideration itong mga tao nga mabutos. Kaya sa ko kanina, itong kukulawan, itong kapasidad itong tao, track record, itong una nga proof kung itong usa nga kandidato is capable of serving. May track record ba hiya of service? Kung waray track record of service, diri hiya da ang igbotos. Mga senador da, po mga artista, ano man track record of service ito nila? Waray. And yet people will vote for them tungkol kay artista. And that's the sad part. So, siguro Padre, nakakabasa kito ni imo post on Facebook yung ating novena, no, for the election. And thank you very much for posting yung kanang kada adlaw naton nga novena. Kasi para importante hiton pag-ampo. Hindi niya nga malamragan iton huna kasing-kasing hiton mga tao. To think, para men Padre, nagkakampanya kitahan pagpabakuna ba han COVID nga you don't get yourself vaccinated para ma-protect la iton imo kalugaringon, but it's your family, community, and the entire country, the entire world. Para ito we're not voting for ourselves, we're not voting for our family, we are voting for the Philippines, for the Filipinos. Sana, Padre, I'm banking hiton mga batanon
Kasi, di ba, hiraman ini iton, dapat mas nakakaintindi, dapat ninilay-nilay. Kasi, it is sad. Sabi ko pa nga kang when I was just starting hand program, yung nababatiyon niya na, didi, pizza, 5 pala. Uy, garanaan. Kasi parang, they take this as an opportunity to get money. Sa bagay, dahil kapobrihan, damo na lang ang mga rason pa rin. It is sad. That's true. Makabibido. Asset usa nga makabibido iton aton sistema. Although on a positive note, and maupay liwat nga hinabo for the first time, and people initiative nga una ang mga politiko ang naniniguro yan na itong mga tao naniniguro campaigning for their candidates, and I hope this is reawakening itong Philippine society and Philippine political system nga maguna talaga na itong pagboto sa aton itong political life itong election, we don't simply depend on politicians, no, kundi itong mga tao mismo. And when people decide, they not only decide during election day pagbotos, kundi during the campaign period, itong people are involved in information dissemination, in campaign, in and making sure that the truth is out, and this is very important in itong political life, itong participation itong mga tao, that the participation of people in the electoral process doesn't only happen on the day of voting, kundi itong consciousness raising, telling everyone what is right and what is wrong, ano itong tama, ano itong kamatuoran, informing people of track records of the candidates, all these things, and grounding our principles on moral values and grounding our votes on moral values. I hope this is what people are doing. And totoo ni Padre, may da natang kinita nga mga bago, di da naman gihapon han kampanya. And we hope nga kuan ini eksakto para naman gihapon maka-trigger yung mga changes din atin. Padre, thank you very much for joining us. Nakabutos ka naman. Nakabutos ka na. Ano na lang ito imo masisiring para ito na ating mga botante. Dinhi ha Eastern Samar. Okay, so again, sinasang kanina, please ground your vote. This is a sacred responsibility. Ground your decision on what is right and what is wrong, on what is true and what is false. Disregard family, disregard religion, disregard friends. Pagbotos nimo, it is between you and God. You are voting in the presence of God. No one is dictating you. Not even the church can dictate you. Not even your family can dictate you. You are deciding yourself. And as you decide, make sure that you decide in the presence of God. I am voting because this vote is dictated by my faith, dictated by my moral values. And so the candidates I will vote agree with my principles in life, agree with the values that I have uphold in life. Thank you very much, Father, for your time. Sana, like, the day after elections, makatawagan ka nga ho naman para magka-restore nga ho. Yes. Diba, Padre? Oh. Siguro mga Tuesday, Didiha Pilipinas, that would be Monday evening. Monday, itong gabi today. Dito ha iyo. Kasi I know, magbibinantay ka gihap kung ano ito mahinanabo din hiha Pilipinas during the election. Father Andy, thank you very much for thank everything. you once again. Salamat sa natin mga viewers for continually following itong program sa DWDW.
Thank you, Padre. God bless you. God bless you. Thank you. So mga kasangkayan, Father Andy Igargo, tikang dito ha, New York, binutos na hi Padre. An iya balota, igin mail back na niya ngadtuhan Philippine Consulate dituhan New York. Kaya siya iton may jurisdiction haira. So we hope, no, ito na aton mga kabugtuan, mga OFWs naton, nga adto ha abroad, nananarabaho yan ha, you, please vote, no? Ano man, Marcel, do we have Aboy still on kasi titest gihapon naton yan ang mga kasangkayan kay for our coverage dida naman hiton elections, no? Paki-check if and then kuan dak nabati hain. Dak nabati ti pag kinuro Marcel, but kung nada pa'y aboy, ikuanta. Okay, let's take a very short break. We will be back. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Mga pulong tikang nabankan San Antonio han Ehipto. Nakita ko ang mga siay ngaging pasaranghan yawa habugos nga kalibutan, ngan nagmurutob ako hinpagsiring. Hinuha imo kasabot, in makakadaog hini. May tingog nga binaton, an pagpaubos. Hadto anay, damo an isda ang mga salog ug kadagatan. Malugsong kala ang mga sapa, makakapanikop ka na hin mga urang. Makadto kala ang mga kabakudlan, makakapanmurot ka na hin mga sihi, mga puruton, nga makakalibre hin panurasura ani mo pamilya. Yan na, waray na hini. Waray na panhinabot hini ang mga kabataan niya na. Harayo na iton mga kaisdaan. Susot na. Talagsa nala iton mga puruton haaton mga kabakudlan. Kay ano nga nasugad hini? An pangisda nga naagamit hini namita. O kundi man an pangisda nga naagamit hin mga hilo ug mga chemicals. Iton mga pesticides sa mga nga nalanay tikang nga mga uma. Nagtuhan mga salog ug kadagatan. Asya ini, ito nakakapuuhan kinabuhi ang mga sapa, ang mga salog ug kadagatan. May babalik pa ba ang kinabuhi ha katubigan? Bangin pwede ba? Kung kita mag-uurusa, hintag ataman, han aton kalibungan. Igpapaambit ko iyo ang ginsiring ni Pope Francis. Kay ano nga magsimba ka kung an mga parupaningba nga tanan man magpagkasasala. Agsubta ini bation. Hapang tinuod an pagsarinurog han misa dili nangahulugan nga waray niya kasalanan. O nga maupay hiya kay han iba. Lugod, nakarawat hiya nga nagkinahanglan hiya hin pagbag-o han iya kinabuhi. Ngaran kaluoy ug pasaylo han Dios. Nga nahimo nga tao dida kang Kristo. Kunin usa nga tao naabat nga diri nanginahanglan han kaluoy han Dios. Ug iton iya kasiring nga diri hiya makasasala, mas mamaupay pa nga diri nala hiya sumingba. Nasimba kita tungod kay magpakasasala kita ug nang kinahanglan kita kumarawat han pasaylo han Dios. Kinahanglan naton makiusa didahan buhat han pagtalwas ni Kristo didahan iya pasaylo.
sumali at makiisa sa halalan sa Kumelek magparehistro. Ang tunay na Kristiyano ay makabayan at responsable na nakikiisa sa halalan. Nakalungkot ang kalagayan kung pera pa rin ang sukatan para manalo sa halalan. Pagbabago ang panawagan ng bayan, bumuto na hindi pera ang basihan. Ipakita natin na politics is not a business. Politics is service. Bumuto ng kandidato na handang magsakripisyo sa sarili para sa kabutihan ng karamihan. I challenge everyone, especially sa mga kabataan, na simulan ang pagbabago. Huwag mawalan ng pag-asa. Hanggat buhay ang pananampalataya ng tao, ay may pag-asa sa pagbabago. Proclaim Christ in season and out of season. I would like to express my profound gratitude to all the priests, the religious men and women, and their lay co-workers in the Diocese of Borongan for their creativity in proclaiming Christ in the midst of the constraints brought about by COVID-19. Unconventional approaches in proclaiming the gospel were explored and used. But you did not compromise orthodoxy. You made a concrete response to the challenges of the new evangelization. With creativity, passion, courage, and love, you continue proclaiming Christ. True to St. Paul in his second letter to Timothy, you proclaim the word in season and out of season. I am sure Christ is happy for you. Diri naton pwede igwaray sa payan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita nga tanan itong resulta. Hadton kawaray naton pagdibali an kalibungan. Iton aton kaguguban
Ang kakahuyan, nati kanipis, nadadarot na. Asya ini iton rason, kung kay ano, nga usala kagabi nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nabisan pa nga ni ang bungto, linalapwas. Iton waray natas kapag pinanmilay ang kakahuyan, asya ansyahan nga kausa, hini nga pagbabaha. May da naton mga kabugtuan, nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagihin pag pinanmilay, hini nga kakahuyan. Pero iton nagiging resulta hini, usahay kamatayon. Han aton iba nga mga kabugtuan, kung naabot na ang babaha. Kay kung ano ang aton inuutang hakalimungan, aton manta babayaran. Usahay, kinabuhi pahani, iton bayan. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. VW Conversations. And we are back mga kasangkayan. Nag-overtime na kita kay we're trying to get through to Aboy, Aatuhiyaha, Lawaan, kasi may dala natin ita-try anyway. Nagpapadayo na dito, actually ginabrihan pala yung mga paraphernalia. Gagamiton din itong final testing and sealing hiton aton mga vote counting machines today. No, dito naman ha oras may ada hini update ato ni Genevieve Bantang. Ito natin correspondent dito, kaabot pala nga ito hiton, parang, sana nga ba ito? Wait lang, ha? Aadtuhiya hiton, Oras East District SPED Center, nagdatang pala, no? Waray pa pag-start yung FTS, nagkadatang pala nga ito, and distribution hiton mga materials. Dito ha, Lawaan, kung di inaatuhi Aboy, din start nahin pag-abrihi ang mga materials nga nakadapahiton mga boxes. So, asya nito natin sinisa rin kinanglan maging mabinantayan itong nga tanan, and you are invited, no, para mag-witness gihapon hini. Una, it is to make sure nga iton aton mga vote counting machines in okay and they're working, no, para waray na hini problema naton niyan hit adlaw iton eleksyon. And today is May 5, may ada vaccination. Nagpapadayo na City Hall lobby. First dose for 5 to 17 years old, may da Pfizer nga available, and for 18 up, Sinovac. For second dose naman, 5 to 17 may Pfizer. Yung 18 up, may Sinovac ng AstraZeneca. Tapos, booster for 18 and up, may da Moderna nga available. Santa Fe RHU naman, ng Barangay San Mateo. First, second doses plus booster. Hashtag yapon dito ha. Barangay. Kabong. Like, if
makadali kita in a few minutes, ang Marcel. Okay, Aboy, good morning. Wow, parang totoo. Good morning at good morning Ate Eden. Nabati ka mo ha? Yes, of course, I can hear you. Yes. So, mga kasangkayan, para natin mga magkiritaan ni kita yan na diniha Lawaan Central Elementary School kay ginbubuhat hapag kaya na and final testing and sealing han mga vote counting machines. So kanina pa as early as siguro mga 7 o'clock or I think mga 7:30 nagkaabot na ang mga personnelhan Philippine National Police para pagsigurado itong lugar na ikang adto na hinagihapon ang pagkaabot ng mga teachers dala naman ang iba-ibang mga mga election paraphernalia. Kapag kaya na kay sinulod ako before ining call, sinulod ako dito sa presinto kanang barangay 1. I-check anay nira ang mga gamit kung kumpleto. So far, kumpleto man ang mga paraphernalia. Kahuman, ira na igintaod or gin-install ang vote counting machines ngan kahuman. Ayan na, nagsishade na hira. No? Nagsishade na. Ngan present, dahil nga final testing and sealing ang iba-ibang mga watchers, ang iba-ibang mga partido. And national. So far, no, didi halawaan Ate Eden, no. Iton atmosphere, no, waray masyadong conflict pa. Well, we are not hoping for any conflict in the coming days, no. I hope ma-maintain natin sugad nga pagiging peaceful. So mga kalmado so far ito na ako nakikita didi nga mga tao dinihini nga final testing and sealing. Okay. Thank you very much, Aboy. See you on Monday. Yes. Ikang didi alawan Eastern Samar, Abay-abayan para Eastern Samar News Service. Thank you very much. Thank you very much, Aboy, Tikang Halawaan. Nagpapadayo na yung FTS, Final Testing and Sealing. Thank you, Haimo. Thank you, Father Andy, for joining us. Until next time on VW Conversations. Overtime na kita. God bless. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations.